Кримія! Ліберейт Кримія! Ліберейт Кримія! Ліберейт Кримія! Ліберейт Азов! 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 Звільніть Крим! Звільніть Крим! Звільніть Крим! Звільніть Крим! Звільніть Крим! Звільніть Крим! Stop state poaching! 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 Зупиніть державне браконьєрство! Зупиніть державне браконьєрство! Зупинимо державне браконьєрство! Зупиніть державне браконьєрство! Остановим государственное браконьерство! Остановим государственное браконьерство! Остановим государственное браконьерство! Остановим государственное браконьерство! Данную акцию мы посвящаем тому, что после начала оккупации Крыма Азов в Азовском море неконтролируемо вылавливают рыбу. Создали все проблемы для уничтожения флоры и фауны. Соответственно, мы сегодня, Ліберейт Кримія, проводим акцию в поддержку Азовского моря и требуем прекращения неконтролируемого вылова рыб и, соответственно, другого биологического ресурса. Мы требуем, чтобы все действия согласовывались с коренными народами Крыма, так как в соответствии с Декларацией ООН о правах коренных народов все действия, которые связаны с добычей полезных ископаемых, биологических ресурсов и, соответственно, с природными ресурсами, должны согласовываться с коренными народами. Поэтому мы сегодня собрались, чтобы в преддверии Дня прапору Украины, Дня незалежности Украины, еще раз проявить свою позицию, дать посыл о том, что сегодня уничтожается Азов. И мы собрались, чтобы защитить Азов от оккупации. Ліберейт Кримія! Ліберейт Кримія! Шановні колеги, шановні учасники, Азовське море розкрадається з окупованого Криму через неконтрольований лов, через забруднення, через викрадення українських рибалок. Зупинимо державне піратство і браконьєрство Російської Федерації на Азові. Припинимо неконтрольне видобування біологічних ресурсів, захистимо право українського народу, права корінних народів України на рибу, рекреацію, природні ресурси Азовського моря. Ліберейт Кримія! Ліберейт Кримія! Ліберейт Азов! Ліберейт Азов! Ліберейт Кримія! Ліберейт Кримія! Ліберейт Азов! Ліберейт Азов! Ліберейт Кримія! Ліберейт Кримія! Ліберейт Азов! Ліберейт Азов! Звільніть Крим! Звільніть Крим! Звільніть Азов! Звільніть Азов! Кримга азатлык! Кримга азатлык! Азовга азатлык! Азовга азатлык! Кримга азатлык! Кримга азатлык! Азовга азатлык! Азовга азатлык! Ліберейт Кримія! Ліберейт Кримія! Слава Україні!